laso na malan samala tharangani pochi kushine samde touch teleju terang nandeni tangaron chuani pochi ka tang yiki ani shisong aina zambolang ka kai jamba ma shirong yo zambolang ani chamcham chi wala chorang la kangal chi mata pasi ngoto chi diyo tiang kare ser mare ngul mare yigi nyenchi zires te goala kare sula japcho chi gore pochi kushila japcho chi gore la ani tiang kare tanda cloud mare google translate mare molam renew chang mare yo kangre Immersive Translation la nyenchi ziriyo. Nyenchi de remedy imba mazad tanda nga zu kushu logla tang karkung logla tebjin du kushu khabar tang andro khabar kanza palbenchi tuwa mazad pechu tang tupu diyo kushu tu zoyna jongshir tang delni pechu tang tuwa tang andro tang ani karkung logla tu zoyna tanda da browser yo chrome browser la soka yuni pechu tang tupu diyo. Tibjin de tela ani nuba kar duglam na pena Cipher amta jongsher nanga jitu zu sangma poila girtupa manjat ani karlamna tananga zo de PDF ebook tebjen de text ani par ani yo tadi kan da tangni achura girtupa tele jang yakshu ze dela chaju mandawa ze yo kallana nga zo ta nyan du zo tadi kaba ani software la korwa ogla tananga zo yiki chara yo pena nyan dina rimboche kwale bena cho zambolanga ani sanjure na cho tebjen do ani maktuko ke nyan na cho kanga na su sangma kare te angkai kachule yo na sangma kare poila girtupa de yo teni danda nga zoda nyenchi pable na nga zo pocho kushi tanda telegram di nga sokpa na la doni pable chi na digre yang na ani suzu kushi do zena every store tang android do zena play store tin ani kaptu ma pable chi na digyor yo teni nga zoda nyenchi pable chi charwa nyenchi pable chi chana kaptu tela tis na na deni ji charyong gor yo di charyong de tagaran dela tis na delana ne de tang jongsher na cipher nang khaptu leb yong ya cipher na leb yong di ani de dixit zu tin de khorang zu de la cha yong ya ande de dro de gedwa te china ngarang zu de continue khaptu te nan jana tigyo ya te sajab ani nga chu dan da kaw de wala ta diktang de dog ora diktang khorang zu de la cha yo goda te chi de nga chu tang bo di olande di ola zu la tin is na na de de cha yong ora te ni mar do de manage action la ya de la tus do na de la tin is nan de la tis nan di ani di ola cha yong ora te ola cha ni ngi dan da pe chu tang de di ora te chi de ka ba tanda dela ni goshi jado kat andi number sunde goshi yo de goshi di ani ta pache number do chi chana kare kai dam ju di dinre char yong yo ngai de tanda pe chutang de di ora ti chi de nga cho kare khap tu char yong do ani kai dam je char yong ta di deni kai de tangbo de english lang yi tanda inji le cha chare number sunde tangbo de so kai kang dam na tikyo ta yo ja ke dam ge da gin kang pe chutang yo na te dam go ro ande pe dam te sar jeb teni nga cho chusho da ka cheshu nga cho chusho de de chag yo de ani nga cho kare dinang su poik de dem yo Tibetan de tini ta mongbo charyong ya khapdu mun dini ma da poi te dem go gorwa poi den sa ta diksari wa ta pe na kare jimani khaptu nga chu ta jongsher yo de cipher khaptu tini go she na de tini charyong gorte ta da rimbo chi ga ta se te ran de la do na tini charyong gora cipher de tini nan jaga na dinanga chama ani tebi khapshang to chu ta da kare de chama kare na to nyang du chu chama poi la juryong gor yo ani katin de ang kai jambala jur sam ge na kai jambala jo sam gon da di ol de digosha ga da de na yang kai jamba dem jana digyor yo te jindo na pe na bbc tindi da jalchi ga sanje du lo na ta ran de charang ga khaptu tis nan ja de tan de sha de tinis nan jana de chamata injila judo da pe na ta terang de tanda de tindi charang ga da andela tindis na de chama kare poila jur jogor ya te jindo ani kai jambala jur go gena de olande digo jidwa sitting yo telana ni ani kare de nyang kai jambala jur jamna digre yo ani te gara ta nda nyan tu joina chama te rumbu jo kale wonyan tu chama ko inji kai na re jamba kare ta jaga kai jamba kare na chama chula poila jur tu bu yo te jindo style jur la so kan chama jur tu bu te ta din suna na chama ni jur tu gyor yo kaltia number tu chani logla ta da ni andro kabar de la page ta ko dopa yo na ma janyang go la chan ko na shwe la zo na melen sama tu chela le chan saro ji jali re wa ta malam yo